Nunaqarfinni aqutsisut aningaasatigut akisussaaffeqarnerulissapput pissaaneqarnerulerlutillu. Taama inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni tallimanngormat siullermeerneqartumi siunnerfigineqarpoq. Malugisinnaavara annertuumik nunaqarfinni aqutsisuninngaanniit, tassa nunaqarfimmiuninngaanniit iluarisimaarneqarpoq. Tassa peqatigiiffimmiit aamma iluarisimaarparput. Ataasinngornermi Qanorooq ualikkut immiuteriigaq aallartippoq, nutaarsiassat tikitsinnagit ilisimatitsissutigissavarput, teknikkikkut atortorussaarutit taarsersorneqarneri pissutaalluni sapaatip akunneri tulliuttuni marlunni Qanorooq toqqaannarani ualikkut immiunneqareertassammat. Greenland Contractorsip Amerikamiut sakkutooqarfiani Pituffimmi ukiuni 46-ni kiffartuussereerlutik sakkutooqarfik ippassaq oktobarip aallaqqaataani qimappaa. Taamaalilluni Pituffimmi kiffartuussineq Amerikamiut danskillu suliffeqarfianiit Victus Service A/S-imiit ingerlanneqalerpoq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip annaanera Pituffiullu maanna qimattussanngulernera Greenland Contractorsip pisortaata uggoraa. Det er selvfølgelig for Greenland Contractors en vemodig dag. Ulloq Greenland Contractorsimut soorunami tussunngunartuuvoq. Pituffimmi kiffartuussinerup suliarimannittussaarsiunneqarnerata kingorna Greenland Contractorsip sakkutooqarfimmik sullissinissamut isumaqatigiissut 2014-imi novembarip aallaqqaataanit annaavaa. Tassalu tamanna pillugu USA-mi eqqartuussiviit aqqutigalugit suliaq aallartinneqarluni. Pituffimmili sakkutooqarfiup kiffartuunneqarnera ukiut tamaasa nalilersorneqartassasoq Amerikamiut sakkutuuinit piumasarineqarpoq. Kiffartuussinerullu Greenland Contractorsimit ingerlateqqinneqalersinnaaneranut tamanna neriulersitsilluni. Standby er måske meget godt udtryk, fordi Tassa utaqqisariaqassaagut. Tassami suliariumannittussarsiuussinermut maleruagassat nutaat qaqugu ersarissarneqarluarnissaat suli ilisimanngilarput. Aamma suliariumannittussarsiuussinissaq tulleq qaqugu pissanersoq suli ilisimanatigu. Pituffiup kiffartuunneqarnerata suliariumannittussarsiuunneqartarnera illersornissaq pillugu isumaqatigiissummi ersarilluinnartumik allaqqasoq Greenland Contractorsip pisortaata oqaatigaa. Taamaattumillu kiffartuussinerup kalaallinit danskinillu tigoqqinneqarsinnaanera suli neriuutigalugu. Det er jo en rimelig klar præmis i Tassami illersornissaq pillugu isumaqatigiissummi ersarilluinnartumik allassimasoq malillugu Pituffimmi kiffartuussinissaq kalaallit danskillu suliffeqarfiinit suliarineqartartussaavoq. Greenland Contractorsip Pituffimmi kiffartuussiunnaarnerani sulisimasut tamarluinnangajammik Victus Services A/S-imit sulisorineqartut pisortaq oqarpoq. På nær de, som har valgt at gå på pension eller stoppe af andre grunde. Sulisorisatta ilaat utoqqalinersiaqalernissartik pillugu imaluunniit allanik peqquteqarlutik suliunnaartut eqqarsaatigissanngikkaanni amerlanerit Victus Service A/S-imi suliinnassapput. Pituffimmi Greenland Contractorsip sulisui siorna katillugit 370 missaaniissimapput. Royal Arctic Linep umiarsuaatai Polenimi sananeqartut pinngitsaalisaallutik Sulisitaniit Nordkoreameersuniit sanaartorneqarsimasinnaapput. Tamannalu RAL-imiit ilisimaneqarsimanngitsoq maannalu paasiniarneqartoq RAL-imi pisortaaneq Verner Hammeken oqarpoq. Polenimi umiarsualiorfik Remont Tower Nordkoreameersuniit pinngitsaalisaallutik sulisoqarsimasoq DR aamma aviisip Informationip qulaajaarnerata ersersippaa. Umiarsuat Remont Towermi suliarineqarsimasut taamaammallu inussiaatitut atugaqartitaasuniit assingusinnaasuniit suliarineqarsimasinnaasut tassaapput Mary, Ivalu, Minik aamma Malik Arctica. Nordkoreameersut sulisut aningaasarsiaat amerlanerpaat Nordkoreami oqartussanut tuttartut ilimagineqarpoq. Nordkoreamiit umiarsualiorfimmut Remont Towermut suliartortartut paarlattaasartussarsiortarfik Amex aqqutigalugu suliartortartut oqaluttuarineqarpoq. Umiarsuillu sisamat Royal Arctic Linemiit sanatinneqartut sananeqarnerini kikkunnit sulisullu nunanit sumeernersuniit suliarineqarsinnaasut paasiniarneqartoq. RAL-ip pisortaanera Verner Hammeken oqarpoq. Nutaarsiassaq paasillugu tupaallattorujussuuvugut, allamillu oqarsinnaanngilanga tassa umiarsualiortoqarnerani Nordkoreameersunit sulisoqarsimasinnaanera ilisimannginnatsigu. Avataaniit nunatsinnut suliffissarsiortut pillugit inatsit Naalakkersuisut sukateriffiginiarpaat. Tassa imaappoq kommunalbestyrelsip qinnuteqaatit tamaasa aalajangiiffigisalissagaat anguniagaavoq. Taamaaliortalernissarli sulisitsisut piffissaajaataasoraat. Kommuni akissuteqartuaannanngimmat qinnuteqarnissamut piffissaliussaq allanngortinneqassappat sulisitsisoq nalornilersinneqassaaq. GI-mi inatsisiliornermut siunnersorti Lars Krogsgaard Jensen oqarpoq. Inatsit atuuttoq malillugu qinnuteqartoq ullut 14 iluanni akissutisinngikkaangat qinnuteqaataa akuerineqartutut nalilerneqartarpoq. Qinnuteqaat kommunalbestyrelsimi ullut 14 qaangiutsinnagit aalajangiiffigineqartassasoq piumasaqaataalissaaq. Qinnuteqaatit akuerineqanngitsut akuerineqaannartarnera taamaasilluni atorunnaassasoq Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Nunaqarfinni aqutsisunut aningaasatigut akisussaaffeqarnerulissapput pissaaneqarnerulerlutillu. Aamma kommunit illoqarfinni najukkani ataatsimiititaliaqarnissaa akisussaaffigilissavaat. Inatsisartut siunnersuut, inatsisissatut siunnersuut tallimanngormat siullermiigaat taama imaqarpoq. Kommunimi ingerlatat assigiinngitsut makkua nunaqarfiup aqutsisuisa aningaasatigut aqussinnaalissagaat siunnersuutigineqarpoq. Kulturimut innuttaasunullu qaammarsaanerit, timersorneq, teknikkimut suliassat, nunaqarfimmi inuussutissarsiutinut suliniutit kiisalu innuttaasunut sammisissaqartitsiniarnermut aningaasaliissutit. Nunaqarfimmi aqutsisut suliniutinut imaluunniit piviusunngortinniakkanut assigiinngitsunut aningaasanik nammineerlutik aqutsinerulernissaannik siunnersuut nunaqarfiit peqatigiiffianniit kommuneqarfiillu kattuffianniit iluarisimarneqarpoq. Nunaqarfiit peqatigiiffianni KANUNUPE-mi siulittaasoq iluarisimaaginnippoq. Taama malugisinnaavara annertuumik nunaqarfinni aqutsisuninngaanniit, tassa nunaqarfimmiuninngaanniit iluarisimaarneqarpoq. Tassa peqatigiiffimmik aamma iluarisimaarparput. Pisariaqassappalli nunaqarfinni aqutsisut suliassaat ersarissarneqarnerusariaqassasut Kommuneqarfiit Kattuffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Ersarissarneqartariaqassappata pisussaaffiit akisussaaffiillu taakkua nunaqarfinni aqutsisut eqqarsaatigissagaanni ersarissarneqarnissaat. Kisianni tassa uanga isumaga malillugu maannamut periarfissaareeraluarpoq kommunit ataasiakkaat namminneq aqutsinerminni periarfissaritsitaasut iluanni taamatut akisussaaffinik annerusunik nunaqarfinni tunniussinissaminnik. Nunaqarfinnilu suliniutit sukkanerusumik ingerlanneqartalissangatinneqarput. Soorlu assersuutigiinnarlugu immaqa soorlu illuliinik tungujortuusinnaapput aaqqitassit taamaasilluni tassuunatigut teknikkimik tungasortaatigut aamma sukkanerusumik suliniartoqarsinnaanera taanna nunaqarfinni atuutilertussaavoq. Arlaatigut aamma qaammarsaanermut peqatigiiffinnullu tunngatillugu qularnanngitsumik aamma pinngitsoorani malunniuteqartussaasoq nunaqarfinni assigiinngitsuni. Nunaqarfinnilu aqutsisut akisussaanerulissappata aquteqataanerulerlutillu suliassanut tunngasunut pikkorissartinneqartarnissaat pisariaqarsorineqarpoq. Pitsaanerusumik aammalu immaqa sukumiinerusumik nunaqarfimminni aaqqissuussinerni allanilu aquteqataanerminnik annertusaanissaa taanna qulakkeersinnaasagipput. Najukkani ataatsimiititaliat aamma pilersinneqarsimammata taakkua illoqarfimmi aquteqataanerulernissaat qularutigineqanngilaq. Ilisimalluarpara ingammik Narsami atorluaraat tassa assigiinngitsunik oqallitsitsinerit aammalu isummersortitsinerit taavalu aamma kommunalbestyrelsimi eqqartugassanik allanillu assigisaanillu aamma oqallisseqatigiinnerit oqariartuutissanillu taamaalilluni ujartueqatigiittarnerit atorlualernikuugaat. Nunaqarfiillu aqutsisuisa suliassatik kivissinnaasagaat nunaqarfiit peqatigiiffianni siulittaasup qularutiginngilaa. Kommuni pinngitsoorani malinnaasussaammat taamaammat isumaqarluinnarpunga sapernavianngikkaat taamatut suliaqarnissaq. Kommuninut naalakkersuisoq Erik Jensen ualigaa pulaartoraarput kommunalbestyrelsit nunaqarfinni aqutsinermut najukkanilu ataatsimiititaliaqarnermut tunngatillugu pisussaaffilersuinerulernikkut suna anguniarneraat aperiganni ima akivoq. Kommuninut naalakkersuisoq Erik Jensen tamassa. Kommunalbestyrelsit nunaqarfinni aqutsinermut najukkanilu ataatsimiititaliaqarnermut tunngatillugu pisussaaffilersorniarnerulerpasi? Taamaaliornikkut suna anguniarpisi? Taamaaliornikkut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni timitalersuiniarnermik aallaaveqarpoq. Tassa nunaqarfinni oqartussaaffiit annertusaaffigineqarnissaat siunertarineqarpoq. Taamaalilluni tamatta oqartussaaqataaneratigut, innuttaasullu akuutinneruneratigut suliaqarnerput naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat aallaavigalugu ingerlatsileruttorluta. Taamatut sumiiffiit oqartussaaqataanerup allinerani kommuninut aningaasaliissutit, imaluunniit aningaasartuuteqarnerulissapput pisussaaffeqarnerulerlutillu. Kommuninut aningaasaliissutit amerliniarpisigit? Uani inatsimmi, aqutsinermi inatsimmi pilersaarutaanngilaq aningaasanik annertunerusumik kommuninut tunniussinissaq, kisiannili najugaqartut piffinni assigiinngitsuni illoqarfinni minnerusuni nunaqarfinnilu oqartussaaffiit annertusarnerunissaannik siunertaqarpoq. Taamaalilluni timersornermut, assigiinngitsunillu sammisassaqartitsinermut, inuutissarsiornermut, teknikkimullu tunngasunut qaammarsaaniarnermik annertusaanissamik siunertaqarpoq. Qanormi taava ukua aningaasartuuteqarnerulissappat aningaasalinianngikkussi annertunerusumik? Naatsorsuutigaara kommunit piffinni assigiinngitsuni soorlu assersuutigiinnarlugu avannaani nunaqarfippassuartuni illoqarfillu avinngarusimasuni tamatta oqartussaaqataanerani nukittorsaaniarnerminni taamatut aningaasaliinerunissaminnik aamma soqutiginnissasut taamaalillutik, nukittorsaanissaq taanna ingerlanneqarnissaa naatsorsuutigilluinnarparput. Kommunalbestyrelsit oqartussaaqataanerup aallunnissaanut pikkoripallarsimannginnamik? Naluara pikkoripallarsimannginnerani oqartoqarsinnaanersoq, kisianni uani aqutsinermi inatsimmi massakkut siunertarineqarpoq soorlu oqaatigereeriga innuttaasut akuutinnerullugit annertunerusumillu pisussaaffilernerullugillu oqartussaaqataatinnerulernissaannik siunertaqarneruvoq. Kommuninut naalakkersuisoq Erik Jensen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlu. Vittus Qujaukitsoq partiiliornissaminut atsiornernik katersilluni ulappuseruttorpoq. Atsiorfissat sinerissamut illoqarfinnut nunaqarfinnullu nassiutereersimalersut Vittus Qujaukitsup KNR-imut oqaatigaa. Ualilluinnarneranilu Nuummi atsiortitsineq aallartippoq. Partiip nutaap piviusunngornissaanut atsiornerit 964 katersortussaavai. Vittus Qujaukitsullu neriuutigaa 964 ulluni qaninnerni angujumaarlugit. Meeqqat autismeqartut innarluutilinnut sapaatip akunneratitinneqartumi qitiutinneqassapput. Autismimik innarluutillit tamarmik assigiinngiiaartunik ajornartorsiuteqartarput. Ilaatigut inoqatinut attaveqarniarneq ajornartittarpaat. Tassa inooqataanermut akuunissaq ajornartorsiutigisarlugu. Inuup sananeqaataanik allanngortoqartillugu qarasaat allaniit allaanerusumik sulilersarpoq. Taamaalillunilu autismi pilersarluni. Olsvig nassuiaavoq. Innarluutilinnut sapaatip akunneratitinneqartoq, tassa sapaatip akunnera 41-mi suliaqartitsinissanut aaqqissuussinissanullu isumaginninnermut aqutsisoqarfimmut tapiissutinik qinnuteqarnissamut suli periarfissaqarpoq. Taavalu nunaniit allaniit nutaarsiassat saaginnariartigit. USA-mi illoqarfimmi Las Vegasimi unnuaq countrymik tusarnaartitsisoqarnerani aallaasersortoqarmat inuit 50-init ikinnerunngitsut toqupput, inuillu 400-nit ikinnerunngitsut napparsimavimmukaanneqartariaqarsimallutik. Jason Aldeanip silami tusarnaartitsinerani akunnittarfimmi init qulerit 32-anniit tusarnaarianut eqqarasuartaamik eqqaassisoqarpoq. Tusarnaariat eqqaassisoqartoq paasillugu qimarratilerput. From when we started moving, like, running to get out of there, it just Allamut ingerlaarnerput minutsinik sisamanik tallimanilluunniit sivisussuseqartoq tamaat eqqartoqaannaavippoq. Angut 64-inik ukiulik aallaasersorsimasutut pasineqartoq akunnittarfimmi ineeqqamiittoq politiit qaartitsillutik iserfigaat. Imminullu toqulluni aallaasimasoq siumorneqartoq politiit ittuat Joe Lombardo oqarpoq. Ineeqqami aallaasit arfineq-pingasunit ikinnerunngitsut nassaarineqarput. We had calls come into dispatch, of multiple shots being fired from the direction of the Mandalay Bay towards Ilisimatinneqarpugut akunnittarfimmiit Mandalay Baymiit tusarnaartitsiviusumut arlaleriarluni eqqartoqartoq. Politiit eqqarfiusumukarput, pasisarlu sumiissusersivaat ornillugulu. Angut taanna toquvoq. He is dead. Saassussinermut suna pissutaanersoq naalagaaffimmullu peqqarniisaarniarnerunersoq suli ilisimaneqanngilaq. Kisimiillunili toqoraasimassangatinneqartoq politiinit naatsorsuutigineqarpoq. Spaniami nunap immikkoortuata Cataloniap Spaniamit avissaarluni namminiilivinnissaa pillugu innuttaasut ippassaq taasiartorput. Spaniamili eqqartuussiviit qullersaata aamma Naalakkersuisut taasititsineq naalagaaffiup aaqqissuussaaneranut akerliusutut nalunaarutigivaat. Spaniami politiit oqartussaasunit suliakkerneqarput innuttaasut taasivissaat ineeqqallu taasiffiusussat piiarneqassasut. Spaniami nunami namminermi ministereqarfik taama paasissutissiivoq. Qinersisartut politiillu aporaanneranni inuit 460-inik sinneqartut ikiligaasimapput. Taasisut 90 procentii Cataloniap namminiilivinnissaanik taasipput. Una illu Nuutoqqamiittoq ukiuni 300-ngulersuni napareerpoq. Nunatsinilu illuni siullersaalluni. Hans Egede illua maanna iluarsarterneqartoq oqaluttuarisaanitsinnut pingaaruteqarmat aserfallatserneqarnissaa iluarsarterinermi nakkutilliisut oqarput. Nuutoqqami John Møllerip aqqutaata aamma Hans Egedep aqqutaata akornanni illu sungaartoq ippoq. Taanna nunatsinni illut pisoqaanersaraat, tassa Hans Egedep illua. Taanna tassa siullersaalluni 1728 sananeqarpoq Hans Egede maanga ilorparterami Nuummi illu sanasimavaa ilaqutariinni inissiassatut, taavalu saniatigut aamma sulisuilu oqaluffittullu aamma atorneqarluni taamani. Hans Egedep illua tasaqqaa maanna iluarsarterneqarpoq. Illullu nutarterneqarnera ajunngitsumik ingerlanersoq Nunatta Katersugaasivianiit Inge Bisgaardip suleqatinilu nakkutigaat. Inatsisartut Naalakkersuisullu ukiaanerani ataatsimiinnertik aallarnerlugu Hans Egedep illuani ullaakkorsioqatigiittarput, taassumalu saniatigut ilasseqatigiinnernut assigiinngitsunut atorneqartarpoq. Iluarsarnissaalu piffissanngorsimavoq. Tassa pingaaruteqarluinnarpoq, inuiattut ineriartornitsinni oqaluttuassartaat tassaniikkami imaat ineriartornitsinni aqqussaagagut suunukua siuaasatta illugisimagaat suliffigalugillu. Iluarsarterinermi illu qalipanneqarpoq kalkiterneqarluni aamma aanaveersaarneqarluni. Qalipaasullu illup peqqissaarunnissaa aamma malugaat. Ukua peqqissaarunnaarnerullutillu ima iluasaarnarnerugamik. Taavalu kingaannerusumik allaninngaanniit suliassaalluni. Hans Egedep illua maanna ukiorpaalunni napareersoq qaqugu tungaanut eriagineqartariaqarnersoq Inge Bisgaard aperaara. Qaqugumulluunniit. Ukiut taakkua qassit 300 missaanniilerput ila, tassa taama utoqqaatigaaq illoq. Illut nunatsinni illutoqqat amerlasuut ullutsinni aserfallannikorujorujussuit tassa annaatilerpagut. Hans Egedep illuata iluarsarneqarnera qaammatit marluk missaanni sivisutigissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi tusarliussinnaasagut. Ukioriartornerani illoqarfiit ilaat apipput. Illillu illoqarfinni apissanersoq silassamik ilimasaarutassaagunnguaq saqqummiunneqarpat takusinnaavat, unnussiorluarisi.